tengo aquí a un montón de animalitos de Little Life Pets, aunque mi Little favorita es esta nena, jiji, que se ha ido gateando por allí, jiji. Ven aquí, que vamos a ver a los animalitos. Bueno, pues mirad, primero tengo a este erizo, que se está chocando con la estantería. Bueno, a ver, ¿qué más? No le des patadas a los periquitos. Ay, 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 pero bueno, pero que no me cojas a mí. Ay, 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 que estoy intentando enseñar a todos los animalitos. Bueno, como veis también tenemos pollito. ¡Ay, qué bonito! Mirad cómo camina el pollito. ¡Qué chuli, Y también tenemos a los periquitos. Así que menuda granja nos hemos montado. Y todos vienen pues con sus casitas para que puedan vivir. Mira, como esta que ha cogido ahora mi amiguita. ¡Qué chuli, ¡Ah, qué mola! ¡Qué chuli! Bueno, pues eso, nos lo estamos pasando aquí súper bien con estos animalitos de Little Life Pets. Oye, ¿qué has hecho con el ratoncito? ¿Dónde está? Que no se nos pierda. Mira, el pajarito está asomándose en su jaulita. ¿Que dónde está el ratoncito? Que hay que ponerlo en la rueda, bebé, que se tiene que ejercitar. ¡Eo, eo! No me hace ni caso. Bueno, mira el erizo. ¡Ja, ja, ja! ¡Qué chuli! Se ha metido en su casita y no para de corretear. ¡Ay, cómo me gustan a mí los animalitos! Es que me encantan, sobre todo los pajaritos. El ratón, bebé. Te estoy preguntando por el ratón. Bueno, no pasa nada. Ya me lo darás cuando quieras. Pues eso, estamos aquí jugando con estos animalitos tan chulis y nos estamos montando una granja doméstica en casita. ¿Habéis visto qué divertido? Mira, mira, qué chulis que son, Es que además se llevan súper bien entre ellos y no se pelean. Pero me gustaría que vierais cómo el ratón rueda por aquí. Mira, pero no lo tenemos porque mi amiguita lo ha cogido y no sé dónde lo ha puesto. ¡Ah, mira! Ya me ha hecho caso por fin. Pero no le vuelques, que si él quiere se irá a la rueda y si no quiere, que no se irá. No le fuerces. Mira, mira, mira. ¡Qué gracioso! Ratoncito, que ya estás en tu ruedita. ¿Te gusta? Jejejeje. Mira qué chuli, ¿verdad? A ver, ¡ah, qué mola! ¡Ay, qué bonito! ¡Cómo lo acaricia! A Mamá Pig los ratoncitos le dan mucho repelús, pero este no, porque este es adorable y es de color rosita como yo. Mira, mira qué gracioso, ahora se ha metido el ericito. Bueno, pues estas son todas las casitas de nuestros animalitos. La jaula, el sitio de los pollitos, el sitio del ratoncito, el sitio del ericito. ¡Qué chuli!